Kosom chawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swiwi kwlamo khakwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nwng kok sabai di, Robin tei kok sabai di. Robin. Tabuk chwng Agartala railway station o bwchajak, kwbangma IPFT ni adong songrok bisingo hapjak. Tarpore borok 17 tarikh o sogwinai, borok kaisa NFS National Federation for State ni kaisa rally o borok manjagwi tongo. Chwng tabuk Agartala railway station o norok nugwi tongkha na, chwng kwbangma borok thang tongo. Tarpore recently BJP IPFT government form khaimani pore kwbangma youth rok sikla rok mwkhango aswk bosorni andolon ni pore kaisa lenglaimani, kaisa hamjak lengmani kisa swraijak hai wng tongo. Tabuk chwng nugwi tongo kwbangma borok oro chini Tiprasa rok kwbangma phaijak, abo chwng kokjona bai kok salainai phaidi. Tabukno chwng phai nuk malaikha chini advocate Amit Debbarma, IPFT ni legal advisor, team advisor bo. Chwng bini thani saiman lainai tini IPFT ni je kaisa adong song, kaisa dol, kaisa Delhi thang tongo, oboni uddesho tamo, tei bwswk jon borok thang tong, tei tamoni bagwi thang. Poilano hambai, jotono dibor kaham. Jotono saimano je 19 March o Delhi o chini National Federation for New State ni kaisa program tongo Delhi jagao. O jaga chini Tripura ni hoite chwng jehetu NS ni kaisa team tongo, chini sodosyo tongma bai. Chini o jaga total ani thani je list tongmani mote 389, sorry, 399 borok chwng thang tongo, tei oboni bade bo tei list sara tei char panch jon tongna, mane 400 above. Chwng tini rwana rikha hwnkhe 17 no sogwinai, hoitoba 19 no program attend khai o dino no horo chini yang ni return ni train o teisa phirok phailainai ang. Obono Kaitor thani surinai, borok jotono kaham khe thangbai to, kaham khe borokno twlangtho, je borokni je chwng team thang tongmani, obo jotono kaham khe sokbaitho, jotono je chini Tipraland ni demand no twi je thanglai tongmani, obo chini hakotor hapang ni thani kaham khe sawi man nangtho, chini hakotor hapang chini o je demand no dati no fulfill khai nangtho, obo sawi no ang o kok no sanai je chini je Youth IPFT hindi je IPFT ni team jora thang tongnai rok, borokno ang Kaitor thani surio, borok jate kaham khe thangwi bongni je successful program pai phaito hai se. O je wngkha no movement no tini je thang tongnai borok rok je train bai thang tongnai sabo lead khai tong? Na, o jaga specially chini Youth IPFT no o jaga romde chini Youth ni GS Shukla bono convener somboboto, hwnkhe te bini jara Youth ni team rok oro kaisa committee khajak tongo, committee no nai tongo. Oro chini Youth ni president Dhananjay tongo, te chini Mohan, te David, te borok jara Youth ni, specially jara Youth ni thani no o barjano yaphajak. Teisa hambai advocate babu, teibo teisa kok salai phini chwng teibo IPFT ni adong rok teibo chwng kok salai phini chwng kwbangma borok chini borok rokni mwkhang nuk tongo oro, jotono tongthok laijak, jotono pal khe thanglainai hinwi nai, kebo ba bedding kotor twi phaikha, kebo ba chikon twi phaikha, kebo saiman laiya, koi din pore Delhi sogwi no Delhi thangnani borok ekdom bwkha tongthok lai tongo. Chwng tabuk kwbangma chini sikla rok bising saimanai, ba yang tola rogo chwng nuknai kwbangma borok rok tongo, chwng yang bwskango thangnai, chwng tabuk kok saiman lainai. Tabuk chwng kok salainai IPFT ni adong rok bai, jara borok phungni simi achuk laijak, khadung khaja khainai, bwkha thansa khainai, bwkha kwrak khainai, borok tini Delhi o NSF ni panda thanglainani bagwi borok kwbangma oro achuk laijak. Hwnkhe takhuk norok tini je Delhi thangnai tongmani, oboni bahai norok khadung khaja khe thangnai tong, uddesho bahai nong uddesho tamo twi thanglai tong norok Delhi o? O, chwng to chini dabi ni twi thang tongo, mane chwng thalaina nai mane khatung khaja no joto borok no pale pale dole dole khe tak thang tong laio ta. Abono chwng khai ko dol kwbang manwi tongthok tongo ta chini dabi ni bagwi. Nong tam dabi? Chini dabi to je samani to chini Tipraland ni dabi no tabuk bo twi thanglaina nai tongo. Abono ta eko Tipraland ni dabi twi thanai chwng. Naidi chwng tabuk Agartala railway station hapjak, kwbangma borok line ticket tanani bagwi, ticket tanlainani bagwi line bwsajak. Aboni ulo chwng saimano IPFT ni jara delegate borok duita bogi o thanglainai kwbangma borok. IPFT ni kwbangma adongrok bisingo hapjak, chwng tabuk saimanlainai. Tei bongni bisingo idol bongni muchungmani bahai khe thanglaina muchung, borok tamoni bagwi thanglai tong, thanglaina bisingo bahai bahai program ni activities, abo chwng tak bisingo haplai saimanlainai. Kwbangma chini borok rok achukjak, borok bo NFS ni panda o IPFT bai kwbangma NSF ni panda o jotono borok IPFT ni adong, borok tabuk thanglainani bagwi jotono achuklaijak. Chwng borok thani bo kaisa kainwi kok swnglainai. Norok tini bo jaga thanglainai? Chwng Delhi o thangna nai tongo. Delhi tam khainani bagwi thanglai? Chwng chini Tipraland dabini bagwi. Hingke chini adong rok saka, IPFT ni adong rok saka, borok sorkar form khai phaimani pore bo, BJP bai government alliance khainai coalition government khai phaimani pore bo, borok IPFT ni dabi no pokya, NFS, National Federation for New State ni kaisa panda o borok bongni kok, IPFT ni kok sana thang tongo, tarpore borok aro rally bo khainai. Hambai. Chwng tabuk teibo kok salainai, kwbangma IPFT ni adong rok tongo, bongni top top leader rok bai kok salainai. Kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Hingkai tabuk oro ang nukha Youth IPFT ni president tei general secretary borok kuthum laijak, borok kwbangma manwi no twinai list rok khailai tongo, kwbangma manwi draft khailai tongo, borokni Delhi o thangnai, Delhi o thangwi tamo tamo logistic nang, o je thangnai rokno, o je chini je delegation thangnai, chini borok je Tiprasa rok delegation thangnai, IPFT ni borok, borok duita bogi o thangnai, kwbangma borok thangnai, bongni bagwi je nangkukmani medicines, nangkukmani chathai, tarpore nangkukmani logistic, IPFT ni wngwi Youth IPFT ni General Secretary Sukla Noatia tei Dhananjay Tripura boni je coordinate khai tongo. Chwng tabuk tei swrapchani pore Dhananjay Tripura Youth IPFT ni President tei General Secretary Sukla Noatia General Secretary IPFT ni borok bai kok salai phinai. Hambai. Mannai mannai salsa imang no. Twi bo thang bo chwng le khabaya. Haste yakarwi eba nok nukhung yakarwi tei swrapchani yagulono hasteni siklarok bwskangni Tipra hani Tipraland demand no tei Delhi bwkhak thangnani chwng nugwi tongo. Chwng nugwi tongo tabuk oro Agartala rail station o IPFT ni achukphang NC Debbarma phai sokphaijak, bini khuk tei thani phani kok khnalainai. Sir ni thani obono swngmung je Delhi o je movement khaina thang tongmani NFS, NS ni twi naharmung tamo, tamo tamo ah jaga o preparation hajak, bo hai program rok lobajak khe sai khna. Chini party ni Delhi obhijan bosor brum brum choli tongo. Taklai nirbachon rok wng tongmani yagulo taklai ni Delhi obhijan kisa lekha hinma haima tongo. Te tabuk March mas 15 tarik tini, tini oro Tripura ni Agartala ni simi dibor 2ta o Tripura Sundari Express bai chini kwbangma protinidhi rok, bwrwi chwla sikla chalai joto Delhi o thango. 18 bai 19 tarigo Delhi ni Ramlila Moidano sara Bharatborsho ni kwtal rajyo nainai rokni chini oroni thangmani haino bodol bodol khaiwi nini ayango Maharashtra, tarpore hingke yang Bundelkhand, tarpore hingke nini ayango onyanno prithok rajyo nainai jaga. Bishes khlai nini ayango Tamil Nadu phaisingo, tarpore hwnkhe nini Poschim Uttar Pradesh, ayang ni jotono phainai. Aro o 18 bai 19 tarigo jatiyo, mane all India national level o aro chini moha somabesh khailainai. Sara Bharatborsho o chwng hai Tripura o Tipraland nainai haino, Bodoland nainai rok, Dimapur nainai rok, Dimaraji nainai rok, ba onyanno nainai rok. Aro kuthum laiwi birat moha somabesh khaiwi kendro sorkarni thani o abono teibo chini dabi no teibo kwrak khai tisanani bongno sanai dakti dakti khaiwi. India kwtal kwtal rajyo naimani abono ribaidi hinwi o dabi tisana bagwino salnwi romwi o program wngnai. Hwnkhe chini to chwng jotono saimano Tripura o, chini Tripura ni Tipraland dabi twiwi kendro ni sorkar, bishes khlai Swarashtra Montrok thanai January maso no 5 tarigo borok bai kok salai phuru o borok saka, IPFT ni Tipraland dabi no twiwi kaham khai amjok naina bagwi ekta high power modality committee abo khajaknani bagwi 8 tarik January ghosona khaijak. Jehetu nirbachon wng tongkha Tripura o, aboni bagwino o modality committee ni samung arombo khaimayani. Tabuk khai Bidhan Sabha nirbachon paikha, tabuk o high power modality committee ni kam tabuk suru wngnai. Aboni bagwi chini tabuk Delhi thanai netritwo rok borok kendro sorkar bai, bishes khlai Swarashtra Montrok bai, Rajnath Singh song bai borok malaiwi abono kamno chengna bagwi joto kisu prostuti khai salai. BJP bai IPFT alliance hapang khamani talsa se kaya kho. Tipraland sanmung no twi Delhi ni movement no twi, BJP ni bwkhak twi kuno pressurize rok phainani bobo hai nwng uansuk? BJP ekta rajnoitik dol, jatiyo rajnoitik dol. Chini IPFT hwnkhe ancholik rajnoitik dol. Ei duita rajnoitik bodol mililaiwi, kok baksa wnglaiwi, kok chaplaiwi, chwng nirbachono lorai khaikha. CPM no machenwi chwng kwplai wngwi tabuk khomota o achuklaikha. BJP bai chini IPFT ni montri rokbo jani jani daityo nabaikha. Ei obosthani yagulo chwng agibo sao je Tipraland je chini mul dabi, o dabi twi chini rajnoitik dabi, o rajnoitik dabi twi chwng kunu kebengmung kwrwi, kubui kebo khaimung kwrwi khaiwi chini dabi twi chwng andolon khai thanai. O andolon no sarapsa jora nirbachon bagwi je mathok ma tonglaimani abo tabuk teisa kaham khe chengjaknai. Agami dino jotokhon porjonto nini Tipraland naraimasa a andolon cholinai. O andolonni ongso bishesh hisebe no 18 bai 19 o, 19 tarik March o Delhi o tabuk obhijan. Tipraland sannai rokno karwi aro bo bo hasteni ha sannai rok phainani koktwma tong? Chini sara Bharatborsho o Delhi o ekta kendriyo bhabe jatiyo stor o ekta federation tongo. Aboni bo wngkha National Federation for New State. National Federation for New State, NFSN songkhipto bhabe. O NFSN sara Bharatborsho pithok rajyo rwnairokni jotoni protinidhi netritwo twino abo kendriyo ekta forum khajakmani federation. Khaijak chini Tripurani Tipraland nainairok jemon IPFT, jemon Bundelkhand nainairok, aroni joto netritworok, particular Raja Bundela, tarpor khe Monish Tamang, jeta nini Darjeeling nainairok, Bodoland nainairok, tei Pramod Boro song, hingkhe Dilip Nunisa song tongo, Dimaraji nainairok. Aboni khe kwbangma netritwo abo sara Bharatborshoni ekok oikoboddo bhabe bo andolon chalok tongo. Delhi ni movement no lead khainani bagwi bodol ni norok sabo sabo thangwi tong, borokno bobo hai khe kok kwcharwi rohornai nwng tabuk khoroksa bodol ni achuk? Delhi movement ni bagwi exclusively chini ekta prostuti committee chwng khajakha. Borokno rail reservation, bogi reservation theke arombo khai aro Delhi o thangwi tongnani jaga taga. Tarpore hingkhe sara Tripura ni joto delegate no thumwi ek jaga khaiwi bongno somosto rokom o je I card rinani omuk rinani joto khaijakha. Aboni bagwi youth ni General Secretary Shukla Charan Noatia, ebong tai onyanno netritto borok abono daitto nawino sothik bhabe palon khai tongo. Hingkai chini party ni jara MLA ebong montri aborok bisingo thanai, dui tin jon MLA thanai, ebong montri hisabe ang to bwdwi kutul manglak, tei Bidhan Sabha ni bagwi khub prostuti choli tongo. Bidhan Sabha Adhibeshon ni bagwi abono chini Tribal Welfare bai Forest ni montri Mebar Kumar Jamatia bo thanai. Obono karwi tei kisa kok swngmung tongmani siklarok bai jehetu kwrwngjak. Siklarokni wings ni bwkhaktwi Dhananjay Tripura no cabinet o twlangnani bagwi ekta sanmung achai tongo. Bwskangni siklarokni a sanmungrok bwswk jatwi pungnani bwkhak thangwi tong na, bo bahai tabuk jatwi kok lamung tong BJP bai amo kisa. Chini aat jona Bidhan Sabha ni MLA bisingo khoroknwi MLA rokno montri khaijak kha. Hingke chini tei ekta MLA ni bagwi montri wngnani quota abo confirm. Hingke abo twiwi to swabhabikno baki soijon MLA borokno jotono no kebono kebono montri wngna muchungo, montri wngna muchungya, abtwi MLA khub tongwlak. Abo party hoite joto sothik bhabe chwng nirbachito khaiwi oikoboddo bhabe no chwng chini MLA rok bisingo hono soijon MLA bisingo kaisa montri khainai. Belai khe hambai sanani ni jora kaham rwmani bagwi. Norok nugwi mankha chini Tripura hasteni khoroksa Tiprasa cabinet minister eba khe IPFT ni achukphang NC Debbarma bai kok salaimarok Delhi movement no twi ah jagao tamo tamo khlaijaknai. Bwskangni jora bo oro station ni simi Delhi jora tei Delhi ni je movement bebak Chini Khorang ni bisingtwi norok live nugwi mannai, sorasori somprochar eba Chini Khorang ni bisingtwi, only on Chini Khorang ni bisingtwi no o jaga norok tabuk nugwi tongkha na siklarok kwbangma borok takhuk bukhuk song nok huk yakarwi borokni bihik bwsa yakarwi kebo ba ma phano yakarwi Tiprasa ni nangmani Tipraland no twi bo movement khainani bagwi Delhi bwkhak, Tripura bai belai khe hakchal hwnwi mano, train bai thangkha hwnkhe saltam nangnai chwng sai mano. Obo hai kheno tini ni simi 18 tei 19 tarik movement ni bagwi borok tabuk budulnani bwkhak, ani bwskango yang mangpili tisani jokono koinai, rail bo phai sok paijak, dipor ni thik 1ta lai drop ni simi borok train kanani koktwma tongo. Chwng nugwi mankha siklarokni kwbangma adang rok oro phai sok paijak, siklarokni leader rok phai sok paijak. Siklarok Tipraland movement no twi Delhi bwkhak thangnani Jantar Mantar o je National Federation for New State ni luaji mung bai aro ha sannai rok, Tipraland sannai rok eba jar jar hasteni borokni land sannai rokno twi je movement no borok thangnani bwkhak lam laijak o jora o chwng nugwi mankha Chini Khorang ni bisingtwi sorasori somprochar. Chwng obo hai kheno Delhi jora twi ah jagani bebak movement rok Chini Khorang ni bisingtwi nugwi mannai norok live telecast eba sorasori somprochar. Delhi bai Agartala belai hakchal hai phano Chini Khorang ni bisingtwi simino norok Delhi ni bebak movement ah jagao tamo tamo khlaijak tong, tamo tamo andolon khlaijak tong eba dhorna khlaijagwi tong. Hai phano norok nogo achuk twtwi norok Chini Khorang ni bisingtwi sorasori somprochar eba live telecast nugwi mannai. Cameraman Biplab ni loge ang Ranjit, Chini Khorang. Tabuk chwng kok saphinai teisa haino hai IPFT ni okra rok tei IPFT ni adong borok puila IPFT formation simi tini swk jora IPFT ni logi samung khai phaimani. Aswk kosto khai thuya chaya kharinai kolom twi khiklai thwi khiklai IPFT ni movement no tini chari twi tini IPFT BJP bai coalition khai government phaimani yagulo bo IPFT ni kaisa delegation recently duita ministry portfolio mamani yagulo bo IPFT ni kaisa delegation Delhi o thangwi tongo National Federation of State ni hini kaisa panda o manjaknani bagwi. O panda ni intention tamo, o panda ni naharmung tamo, o panda o tamo tamo wngnai chwng khanai malainai tabuk IPFT ni kaisa dada okra bini thani swngnai dada. Panda tini je wng tongmani, tini je IPFT ni adong rok thangwi tongmani, Delhi thangnai, thangwi tamo tamo panda wngnai, tamo o panda ni hoito tamo o panda ni pore tamo outcome wngnai, abo chwngno kisa sai, Chini Khorang no sai khna. Tini chwng IPFT Tripura rajyo ni wngwi je alada rajyo sannai rok, orthat je chwng separate land sannai rok, chwng agini simi tabukbo chwng choyawi no chini je chini naimani je main dabi Tripura land, O Tipraland ni uddesho twi no chwng tabuk Delhi o chini protinidhi rohorwi tongo. Chwng oro tini 300 ni saka o borok tabuk chwng Delhi o thango. Oro main hwnkha khe je National Federation for New State ni kaisa o jaga o alada rajyo wngnani Delhi Jantar Mantar wngnai. Abono twi no borok bai baksa kwrwngwi chwng Tripura ni wngwi je Delhi o chini alada rajyo ni bagwi chwng dabi khainani bagwi chini protinidhi rok thanai. Aro thangwi chwng je chwng hai separate land nainai borok bai jut khaina chwng Kendra Sarkar ni tini chini demand tongnai, o demand no twi no chwng tini ni je chini Delhi ni agomon hai khe rwana khalimani. Tarpore NFS ni kunu delegate, central minister ni kaisa central ministry ni delegate, central ministry bai malainai ba union minister, Ministry of Home Affairs, borok ni hai kunu malainai ni kunu kaisa planning da tong je Tipraland ni leaders, tarpore NFS ni leaders bai kaisa group joint venture kunu ekta deputation ba kunu ekta rally amtwi hai kunu planning da tong? Chwng aro Delhi o thangwi je chwng National Federation for New State bai je aroni leader rok bai chini oroni chwng main khlai Tripura o chwng je daityo rohorkha oro, Youth IPFT ni netrite chwng je borok bai join khlaiwi chwng aroni kendro ni minister bai malainai, kendro ni minister, Pradhan Mantri hai khe Rajnath Singh bo bai malainani bagwi chini tabukbo naharmung. Abo tabuk bwswk jora tei karjokari wngna, phiyaba andolon ni onusare se chwng tabuk sanai. Tamo khe chini main dabi obono chwng aro thangwi chini demand no chwng jesa kheno chwng borokno sanani chini Tipraland ni adai no chwng jesa kheno kari tubunani o chesta chini Delhi ni rwna. Hambai, hingke chwng tabuk teisa Hindi bai kok salai phinai, chini takhuk okra. Sir, हम ये जानना चाह रहे थे कि आप IPFT recently ही कुछ समय पहले ही एक सत्ते में आया है, जो एक गठबंधन का सरकार है बीजेपी के बसपा के संग, ठीक है। आईपीएफटी को दो कैबिनेट भी मिला है, नौ कॉन्स्टिट्यूएंसी में नौ जगह में आठ जगह पे सत्ता में आया है। तो हम ये जानना चाहते, एक हफ्ता नहीं हुआ, एक महीना नहीं हुआ, आईपीएफटी अपना फिर से पुराना वही डिमांड के लिए आप लोग दिल्ली में रवाना हो रहे हैं, ठीक है। आज 300 कन जन का डेलीगेट आप दिल्ली में जा रहे हैं ट्रेन में, जितना दूर दिल्ली त्रिपुरा से काफ़ी दूर है, यहाँ का जनजाति काफ़ी दूर दिल्ली में जाके मूवमेंट के लिए जा रहा है, उसका एक उद्देश्य क्या है, उसका हम आपसे जानना चाहते हैं। एक्चुअली आप सबको ये पता होना चाहिए और मेरे ख्याल से पता भी होगा कि आईपीएफटी के मुख्य जो डिमांड है, जो मांग है, वो separate state six schedule क्षेत्र को लेकर, त्रिपुरा की जो एडीसी है, एडीसी को लेकर नया स्टेट बनाना है। और आपने जो बोला है कि आईपीएफटी और बीजेपी गठबंधन वाली सरकार बना है, उससे कुछ दिन ही हुए हैं, उसके बावजूद भी आप लोग सेपरेट स्टेट के मांग पर ये जो आंदोलन पे जा रहे हैं, इसके जवाब में मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो गठबंधन की सरकार, ये सीपीएम को हराने के लिए और यहाँ की जो लोगों को 25 सालों तक जो वंचित करके रखा है सीपीएम ने, उससे मुक्ति दिलाना है और वो काम हमने पूरा किया है। और हमारा जो मूल मुख्य जो डिमांड है, मांगे है, वो सेपरेट स्टेट बना के यहाँ की जनजाति लोगों को बचाना है और उनके अधिकार को रक्षा करना है। और इस काम में सिर्फ हम ही नहीं, आज भारत के कई राज्य के लोग भी अलग राज्य मांग रहे हैं। उनके द्वारा एक संगठन बनाया गया है, जिनको National Federation for New State कहा जाता है। उनके द्वारा ही हम 19 तारीख को एक दिन के लिए जंतर मंतर में वो गैदरिंग होंगे उसमें। तो इस हालत पे हम भी जा रहे हैं। आपने देखा है, यहाँ काफ़ी सारे हमारे युवा, यूथ और जितने भी बुजुर्ग भी जा रहे हैं, सिर्फ इस आंदोलन के लिए जा रहे हैं, ताकि सेपरेट स्टेट हमें मिल सके और भारत सरकार इस काम को जल्द से जल्द पूरा करे। ऐसी उद्देश्य लेकर ही हम दिल्ली रवाना होने जा रहे हैं। कुछ घंटे के बाद हम अगरतला से रवाना होंगे। हमारे जितने भी डेलीगेशन है और National Federation for New State की जितनी भी लीडर्स है, केंद्र सरकार की जितनी भी मिनिस्टर लोगों को जिन जिन से मिलना है, उन सब से मिलकर हमारी नया स्टेट, नया राज्य बनाने के जो कार्य को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग उनसे बातचीत करेंगे। और हम सब आशा रखते हैं कि भारत सरकार और देश की हर नागरिक आज लोगों की अधिकार रक्षा करने के लिए और तिपरालैंड गठित करके तिपरा जाति यानी कि यहाँ की जनजाति को भी बचाने का जो कार्य करने में आगे आएंगे और सभी लोग समर्थन देंगे, ऐसी आशा रखते हुए मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि हमारे जो दिल्ली रवाना होने का, जो दिल्ली जा रहे हैं, दिल्ली मूवमेंट, वो सफल होंगे। और आप इस काम में आप सबका सहायता हमें चाहिए, आप लोग भी सहयोग कीजिए। और आने वाले दिन में अगर यहाँ जनजातियों के लिए कुछ बनता है, जनजातियों के लिए अधिकार रक्षा होता है और होने के लिए जो रास्ता खुला है, वो संविधान की 2 और 3 को मान्यता देते हुए भारत सरकार को भी सोचना चाहिए कि अलग राज्य जल्द से जल्द दिया जाए। Tei chwng tabuk kok salaikha IPFT ni kaisa adong bai. Bini sawi chwng tongma bujikha je Gathbandhan ni coalition ni government. O coalition government yagulo bo borok IPFT rok bongni demand, Tipraland demand no exist khainani bagwi constantly fight khai thangnai. O tini ni je panda ni simik je IPFT ni panda, Delhi jora panda, obono coverage khai tongo Chini Khorang. Vote thangnai ba norok, vote thangnai mani. Au. Kok hai se, chwng to Delhi thana nai tong do. Tamni bagwi khe separate state nangma bagwi, ma sanma bagwi, Jantar Mantar thangwi nai, ma sanlai ngoi khe taisa. Hingke chwng tabuk IPFT ni adong bai kaisa kok salainai, bong tini Delhi thanglai tongo, borok Khowai Divisional Committee ni phaijak, hachal ni simi tini Delhi thanglainai, khatung khajak khe kwbangma phaijak, bong thani chwng saimana muchungnai, o ai tini je Delhi thangmani, o Delhi thangmani tamni bagwi thana nangkha, tang muchungwi thana nangkha, tei bo hai samungni bagwi thana nangkha. Chini puilano jotono no hambai, tei chini khorangno belai belai khe hambai rwo puilano. Chini Delhi thangmani main, chini actually chini party ni main destination wngkha Tipraland. So chwng tini Tipraland ni demand no twi no chwng thang tongo. Chini joto jagani no tini oro phaijak kwbang kwbangma. Tei chini Khowai division ni hoite 30 jon phaijak, tei totally prai 400 jona moton chwng oro Tipraland ni bagwi khatung khajakai, Tipraland ni demand no sana bagwi thang tongo. Chini je, chini main destination omono chini IPFT party ni Tipraland. Hambai jotono. Hingke chwng tabuk khna laikha, recently je ang swkang kok sai thangkha IPFT BJP ni coalition government, alliance government phai phaimani yagulo bo IPFT ni je adong rok borokni Tipraland demand tei statehood demand ni bagwi no tini Delhi o khaina thang tongo. Chini khorang bai coverage khaijak live, chini khorang chini live phunukjaknai Delhi ni simi joto je program, NFS ni program tei IPFT ni joto program choya karwi norok chini khorang nai tongdi. Biplab ni camera o David ni kok rikma, hambai. Tei swrapsani bisingo no Tripura Sundari Agartala Anand Vihar Express yakarjaknai. Tabuk chwng buhukrokni kaisa bukio achukjak, borok Delhi o IPFT ni movement khoi, movement no thanglainani bagwi jotono ready wnglaijak, khatung khajak khai lukuni hamjakma tei bwkhao kaisa chobani intention twlangwi tei thwio kaisa jatini hamjakma twlangwi tini chini bukhukrok Delhi o thang tongo. Chwng chini bukhukrok tini sai manlainai tini o je movement, je Tipraland ni movement tei je thanglai tongmani, je NFS ni movement tei thanglai tongmani, abo bwswk jora tei bahai, bahai aro Delhi o tamo tamo program tong. Hakhe bukhuk chwng kisa sai khna. Obo to chwng chini manthai rok adai khainani bagwi chwng Delhi o thang tongo. Bobo hai manthai abo demand? Chini o Tipraland chwng sanmani abono chwng clear khainani bagwi chwng thang tongkha. Hai khe kok tongo je, BJP bai IPFT norok kaisa alliance wngkha. BJP center o minister tong. Khe IPFT ni kunu delegation ba norok kunu tini center ni minister malaina rok kok? Tongo chini aroni mukhum, Swarashtra Montri, chwng bo bai malainai. Hwnkhe chwng boni thani o chwng kwbangma rajyoni je chwng hai ha sanai borok rok kwbangma rajyo tongo, abo hai jagani borok bo phainai, chwng borok bai adjust khaiwi chwng sanlainai. Bukhukni para tei kami khe bo jaga? O, ani para hwnkhe Binon Jomadar para, ADC Khumulwng, ang Khumulwng division ni IWFT ni wngwi vice president. Ani bumung wngkha? Ani bumung hwnkhe Budini Debbarma. Belai khe tos tongthokjak ani khe, belai ani khatungjak. Obo hai jagao ang waisa bo ma thangya ko, hai phano taklaio no puila. Belai ani kha tongthokjak. Ang Delhi rok naina muchungo. Chini ha santini o bo ang belai kha kamo. Aboni bagwi ang tini tongthokjak belai kheno. Hai hai khe nini thani phaiphinai. Chwngno sai Chwng khe to chini Tipraland ni hwnkhe tai kuno sanani se kok kwrwi kha. Belai tongthokjak, khatungjak. Hai phano agi chini laibuma to kwbangma chini dopharok, chini Tiprasa dopharok choba hwnkhe belai khe tongthokjak. Hwnkhe abagwino chwngbo chini Tipraland ni bagwi chwng choba khaina thango. Hambai. Saka o chini bukhuk kwbangma achukjak tongo, borok bai chwng kok salainai. Chini bukhuk rok borok bai chwng kok salainai hwnkhe, haikhe bukhuk norok tini je Delhi o movement khaina thang tongmani, movement khaina thang tongmani, o bahai ma tong norok tini kubui kubui bwswk cha, mane bwswk bwkha o bo hai manwi tlangwi thang tong Delhi to kwbangma hachal, oro simi nok huk yakarwi train bai tini kosto khai thuya chaya khainai norok sogwinai chwng jotono saiman. Hwnkhe chwngno kisa sai khwnadi tei puila swkang bumung tei wngkha sai khwnadi para. Ani bumung khe to Anita Jamatia, hwnkhe Takarjala divisional ni chwng khe no, hwnkhe para hwnkhe Charklok para. Hwnkhe chwng khe to tini Delhi o chwng chini sathai mathai chini Tipraland no IPFT ni twiwi chwng thanglaio. Hwnkhe chwng to kwbangma no sani thangkhe uanama swngsa chwng sorkar mo BJP bai IPFT chwngwi sorkar philjak phano chini bwskango kwbangma no uanama swngsa tongkho. Chwng chini ha chini mathaino ma khe si chini bwkha tongthoknai, chini bwsa bwtwi chwng ta yakawi no phai. Hwnkhe ang belai ani bwkhao dukho nangjak, chini hano narwknani bagwi jotono kwrak khe tini thanglaibainai. Ang hai uansugwi no ani bwsa kwlwi 3 bosor bono ang yakawi phai. Aswk ani kok ham. Chwng tabuk nukha chini bukhuk jati ni bagwi tini movement khaina bagwi Agartala ni simi Anand Vihar, Tripura Sundari Express ba Anand Vihar o thangnai tei NFS ni program thangnai. Chwng nukha bo o Tipraland ni kok sana thangtani mokol ni mukti kwlai thangkha dukho nangjagwi. Tarpore chwng teibo chini bukhuk okra song tongo, oro bong thani bo swnglainai, chwngno sai khwnardi nana norok bahai ma tong. Ang hwnkhe to je chwng ha sandrop hwnwi uku 2009 ni simi chwng chenglaikha, chenglaimani pore ang 2013 ni simi Delhi thango, taklai bai khe pas bar wngkha. Erpore chwng tabuk unoson tongo, ang bosor bosor no unoson 100 ghonta, 75 ghonta, omo hai khe ang bosor bosor aro tongwi phaio. Hani bagwi salsa ang o hani bagwi dukhu nangwi chayawi unoson tongwi ang Kuchuk sakani Isorno suriui ang salsa ma kapkha. Dukhu nangmani. Kwpal bokphaiwi ang ma kapkha. Chini hani bagwi chwng Tripura hani thangwi aro Delhi o thangwi chwng bo hani bo ha o phaikha. Salsa chwng hani bubagra. Salsa chwng hani bubagra wngwi chwng tini buino se rwthai. Erpore se chwng buini thani o Delhi Parliament onoson tongwi se nwngya khlaiwi kosto no kosto hinya chaya no chaya hinyawi ma chaya ma nwngya khlaiwi chwng bwswk kosto khlaiwi chwng ma sankha hwnwi ang salsa Delhi o ang kwlaiwi ang ma sankha. Erpore ang aphuru sangbadik wngthwng police officer chwngno chwng thwikhe thwi thangkha thang hwnwi chwng a somoyo chwng thwichitwng hwnwi no chwng kun police ni permission nayawi porjonto chwng thwitwng thangtwng hwnwi andolon khaikha sorogo. Erpore aphuru police sangbadik rok borok dukhu nangjakha chini bagwi. Norok bo hani bo ha o phaiwi norok omsaka kosto khlaiwi se nwngya khlai tini om hai biyalo klaina nangkha. Nong ha tangwi norok aswk age bariya khasiya. Norok to asa hachal thang tong, kwbangma hachal, Tripura ni simi Delhi to kwbangma chalo. Wngwi chajaknai nwngjaknai o bag rok, kunu chajaknai nwngjaknai nokni mai mwkhwtwng rok swnam twlangkha. Ekmatro ko twi twlangkha, mui rok kisa swnamwi tangkha, mosok, akran rok bai mosteng khlai twlangkha. Hingkai Tiprasa rok bahai berma akran chaimya tongnai rok Delhi thang phano tini akran rok borok swnamwi twlangjak, kwbangma jotono oro borok baglai chalainai hinwi bujio ang. Haikhe kaisa manwi, kaisa manwi chwng jotono clear, chini hani chwla rok jeswk jatini bagwi movement khai tongtwi, chini bukhuk rok bo amswk bang movement khainani bagwi part tongo. Obono hino women empowerment, Tiprasa rokni movement khaitani chini bukhuk rokni bo aswkno wngkha obodan tongo, chini bukhuk rokni thani tongo. Hingkhe tabuk chini tei masa aunty tongo, oro boni thani bo chwng o kokno swnglainai. Hambai, ani bumung hwnkhe Sobita Debbarma, para hwnkhe Guru Doyal, Jompui Takarjola division ni president ang. Hingkhe khe chwng tabuk thangna naimani hingkhe khe 2009 ni simi chwng himwi tongo. Hingkhe khe a chini manthai, chini santai no chwng sanani thana naio. Chini dopha kwlwgwi tongo, chini ha kwmaui tongo. Aboni bagwi chwng jotono kha nangwi, jotono phan baksa kainai chini bwrwi rok wngwi nai. Bwsa bwtwi khibiwi, nok nukhung khibiwi chwng ahai khe tabuk Delhi o thana naio. Chini manthaini bagwi BJP bai chini IPFT kwrwngwi thikno sorkar phaikha, CPM sorkar thangkha. Haiphano chwng abo bai khatungnani ya. Chini ha chwng manthai mankha hwnkhe se chwng chini santi o phainai, chini khusi wng phainai chwng. Ahai hinwi uansugwi nai chwng tabuk. Tai Delhi thangbo chini chamung miliya bongni bai. Chwng to miliya, chwng wngkha moso yok chanai, berama chanai, gudok chanai. Aboni bagwi chwng chini chamungno chwng khatiui, chwng khatiui mosideng rok ba awang rok, awang bwthai rok kisa khaiwi, mosideng rok khaiwi, kotolang laiwi tabuk thang ah jaga jotono thwgwi chalainani hinwi nai. Chwng iko hai kheno tamo kosto, tamo kosto ya hai kheno kwrwnglai thana hinwi chwng phaio o jaga. Aswk Tripura, ang taising sai khna rwkha Tipraland tamoni bagwi sana nang. Je CPM sorkar phaiwi nai, o ha kwmaui tongo, dopha kwlwgwi tongo. Abo kebo phano CPM ni neta rok ke masa phano romwi narwk manya. Sudu muthubjak tongo Manik Sarkar bai. Hwnkhe ha sana naikhe se ta sandi. Allotment khainani hingkha se manya phu. Allotment ni kagoj rwya chini borokno hingkha. Boni hingkha khe Bangla ni phainai poito se I card doro doro ri rwo. Aadhaar swnamwi rwo, sthayi jaga khai rwo, bongno bebak se soi potro rwui tongo. Hingkhe chini dopha le kwmaui tongo, ha bo kwmaui tongo. Hingkhe chwng kunu phano chini 2019 ba 20 o hingkhe chini ha manani hinwi chwng uansugwi tabuk chwng Delhi o thana nai tongo. Hingkhe aboni pore o chwng jodi no aswk je kwrwngwi nai, chwng o ha sanmani maya hingkha khe chini dopha rok kwmaui thanai. Aswkno hambai ani. Hambai belai belai khe chini bukhuk songno je IPFT ni movement no thangnani bagwi tini jotono chonglaijak. Tabuk तो सर, ये बताइए कि आप ये जो तिपरालैंड का मांगे है, तिपरालैंड का मांगे के लिए आईपीएफटी का कार्यकर्ता, आईपीएफटी का कई सारा लीडर त्रिपुरा से इतना दूर सात समंदर पार दिल्ली में, वहाँ एनएफएस का प्रोग्राम में, एनएसएफ का एक कार्यक्रम में जा रहे हैं, उसका बारे में हमें जानना है कि ये तिपरालैंड क्या चीज़ है, तिपरालैंड का मांगे क्या है। अभी आप लोग का गठबंधन सरकार बना है बीजेपी और आईपीएफटी के संग, थोड़ा बताइए हमें। ये देखिए, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ, ये जितना रैली मूव हुआ है, सबको नमस्कार और उनको ड्रिल करके ले जाने के लिए दिल्ली तक का वो हम लोग का जवाबदार है, सौंपा गया। लेकिन ये तीन स्टेट का गोरखालैंड, बोडोलैंड, ये भी जाएंगे दिल्ली में आवाज़ उठाने के लिए। ये शुरू से जो हमारा 184 राजा महाराजा जो शासक करके गया था, उसका इतिहास से निकला हुआ है। जो यहाँ का मूल निवासी जिसको कहती है, त्रिपुरा का जो मूल निवासी 19 दफा का लोग, उनका हक है यहाँ। लेकिन हम लोग का हक भी नहीं, अभी फर्ज भी नहीं हो रखा था। ये 25 साल का जो सीपीएम का जो शासन में वो क्या कर दिया है, वो तो हर भारतवासी को जानता, हर त्रिपुरावासी को जानता, किसी भी धर्म का लोग हो, चाहे किसी भी जाति का लोग हो। तो यही है हम लोग का, हमने देखा है कि काफ़ी सारे एंग्रीनेस है, काफ़ी बहुत, मतलब इमोशनल चीज़ है आईपीएफटी के संग में और पूरा जनता के संग में। तो हम और भी जनता से बात करेंगे इस विषय में। आइए, हम आगे चलते हैं। Tabuk chini bwskango tongo IPFT bai contested khaijak Ompi Nogor ni MLA AC Jamatia. Chwng ta tan thani bo swnglainai, tini je movement, bobo nije kaisa blessing rikha, bobo kaisa bini khapangni hamjakma tei chibai yapharwi joto tini IPFT ni adongrokno khabai khubai hamjakma tei chibai yapharwinai borokno oro railway station o drop khaikha. Hwnkhe atan thani chwng swngna muchungo tini je movement ni bagwi je thang tongmani, IPFT ni movement thang tongmani, kwbangma bororok khatong khajak khe hachalo Tripura ni simi Delhi o thang tongo. Nini kaisa tamo message tong tei je o NFS ni ja panda, tarpore norok kaisa BJP IPFT coalition pore phaijak, kaisa government form khaijak, tarpore Tipraland ni demand bagwi chwng tini thang tongo. Aboni samani tamo sana muchungo? Hambai, tini 15 tarik IPFT bai tini dugaliwi Delhi movement phaising thangwi tongo. Chini demand 19 ta jati gosti mukti rwnani bagwi IPFT Tipraland dabino twiwi MNF National Federation for State bai borok thansa khlaiwi chwng choba khlaina bagwi chini o Tripura hasteni borokrok Tipraland nainai dol rok thangwi tongo. Borokni thani ang belai kheno hambai ma rwo, borok kaham kwrwng kheno sokthung, borok kaham kwrwng kheno sogwi movement no success khlaiwi tei se nok kiphilwi phaimano bai bono ang kha kuphur bai hambai ma rwphio. Tei ata hwnkhe kok hwnkhe hai se Delhi o bo hai program wngnai, tarpore kuno delegate representative memorandum submit khainai, rally khainai, abo hai kuno panda? Chwng Delhi o thangwi Tipraland no twini chwng North East Federation bai kaisa jaga o chwng thuksa khlaiwi chwng memorandum submit khlainai kwtal hasteni bagwi. Abong Tipraland ni bagwi. Tarpor je contested MLA rok, je elected wngjak MLA rok, borok bo Chwngbo haino dophani bagwi hinkhe, jatini bagwi hinkhe chwngbo ma thangnai. Chwng thangwi borokno chwng ma yachak sunai. Chwngno hambai. Hwnkhe hambai, chwng tabuk kok saka chini Ompi Nagar constituency ni MLA wngjak AC Jamatia bo bini kok sai khna rikha. Ranjini camera o David ni kok rikma hambai. chwng tabuk Agartala railway station o bwthakjak tei IPFT ni kwbangma bororok, kwbangma karyakarta, kwbangma workers tei party workers, leader, central leader kwbangma oro phaijak. Borok tini Delhi thang tongo, bongni movement NFS ni 17 to 19 jora bongni movement tongo. Hingke chwng bukhuk khoroksa saimalaina o movement, IPFT ni movement bahai bahai wnglainai, tei bo movement twi thang tongo IPFT. Chini o, chwng o je program thanglaimani, belai kheno chini guruttopurno program obo. Chwng obono chwng detail sajaya kho, aphano chini okrarok je chini sakani borok, abono twiwi borok list khlaijak, borok ar thangwi chwngno o movement no sanai, aphuru chwng o movement no age bwskang twi agulainai. O movement no tabuk se jora norok saimanya kho je bo movement bangwi thang tong. Chini movement wngkha chini naharmung first khe ta Tipraland. Chwng abono, aboni bagwi no thango hinwi khao chongwi nata. Chwng aboni bagwi no thango, chini o dabi no chwng success khlaina bagwi, chwng tabuk borok bai jut wng phano, jut wng phano chwng chini naharmung kai, chwng BJP no first line naharmung ya, chini naharmung kai Tipraland, chwng o Tipraland bagwi no tabuk chwng omo hai kosto khlaiwi tini seat bo maliya. Maya phano chwng joborjosti phano thana hinwi ang nugwi tongo, ang khapung laijak, ang khapung laijak seat ni bagwi, kosto khai mankha tei phano thanai, aro chini movement no chwng success khlaina bagwi chwng thanglainai, aro kosto mosto phano thanglainai hinwi chwng yapri selaijak. Hingke chini bwskango bukhuk khoroksa sai khwnarikha IPFT BJP alliance and coalition government yagulo bo borok Tipraland demand no pokya, Tipraland demand ni wngkha ni bagwi no Delhi o NFS, National Federation of State, jara jara alada state ni borok NFS state sannai rok borok ni kaisa conference tongo, borok kaisa rally khainai, o rally o borok Tipraland ni demand khailainai, abono chini tabuk bukhuk ni thani chwng khwnalaimani. Adin se duita coach maya. Tabuk chwng nugwi tongo Tripura Sundari Anand Vihar Delhi Express Agartala ni cholikha. Hingke kwbangma borok no chini IPFT ni duita bokyo thangma nukha. IPFT ni president bo nije flag o hosting khaimani nuk tongo chwng tabuk. Jotono khatong khaja khai tini chini IPFT ni president, ruling minister bo wngwi tongo. Jotono bai sai tongo. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nasigwi mokol yokya de, wansugwi kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak nugwi nwng kha yokya de. Naising naising haleni rokno tei bwswk.